CEM Tuliram Ronghang B.Ed College kekimji adim kelang charidam. Apenan aphan kapathilot abangphu aphan kokthat pinangji pusi chiklo jon nerkep oso chibuponlok abangpi police station an kapale. Amit Singnar lapen Bonti Teronpi atum asomar banghini jirkrekre lang kejang pen apran kedam. Kardom, pini Urmi arni Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District arlo ta COVID-19 akeso kangdang keprap phere meme anpinlo. Kedamtang Jakhong niphai ingkoi ra throk arni, arnisivet bang krethrok atum aphan COVID-19 akeso ke-unthu. Pirthe amonit atum aphan apran ke-enbom lapen keso ke-unbom corona akeso ajoine monit atum aphan kamatha kapasung atehang pachot rip anpinlo. Labangso akeso la-ansi kangdang keprap kebi kethe pen danglok sarpi sarpo atum anta ade angchun alongsi kaiketa corona akeso alamsi klangdonglo. Bangso akeso nangkejumji kalisi aphi-ong nangbathu-onglo. Longri arlo arnivangsi suri suri atum aphan ke-un lapen pharo pharo amonit atum aphan apran enlo. Nonke quarantine along boha dodepin atum aphan mate community transmission ajoine kaphere meme ang-ang lidonlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District arlo ta community transmission pen ajok arnivangsi keso kelong ahut anke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet bang pharo kethom ra krethrok atum aphan untanglo. Laso angbong pen bang pharo hini ra thomkep ra nerkep atum ke keso meponlo. Anparta kopai kelangno pen ajok bang kethom atum apran damnanglo. Chethanponme hithi irui angbong pen nini kangkir kapado lapen ingho adip chikuplok pen ke thangnat rodamdepinlo. Lasi hithi irui kalite hithi ruini anbak sorkar atum kangkir pado pen angthek chelangpon asonte meparji. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Dongkamukam ahavar prapjin pen B.Ed College kekim kerangponji aphan pura KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen prekjam department asaikhi atum adim kelang charidam. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen West Karbi Anglong District along ta B.Ed College kedo kenangsot pu mathaponsi pini alangli methang chithurdun plut pen prekjam department asaikhi atum pen Dongkamukam ahavar B.Ed College kekimponji adim aklong along humri damsi kelang chari padodam. Lapuson apor ahut CEM Tuliram Ronghang ahin pen amethang a-constituency Bithung Rengthama angkang setame prekjam department pen kedengpon asai do-an along humri damsi kelang chari padodam. Kahumri dam ahut CEM Tuliram Ronghang ahin pen kedamtang arni kedeng kepatangte kedo-an asai ta prapjin pen kapatangponji aphan thikadar atum aphan sodak pen hukum pipon. Lason thakthaksi kaselambom tovar kedo-an PHE pen kejun alang avarsai lapen kapathu avaikang pen chenglok ketangtelang asaikam amo anta tongsekot pen kapatangpon serakji aphan pura nominated MAC Chandra Chetri, Board Chairman, VDC Chairman, PWD Executive Engineer, PHE asaikhi, Water Resources asaikhi lapen Ranger atum pen Tumpreng Forest IB along arsikjit pen kachingvailin padopon. Lasonsi Bithung Rengthama apharman Taradubi along kuti kep atangka pen kapathu avaikang kekim setame prapjin pen kapatangponji aphan pen chenglok Bithung Rengthama constituency angkang sorkar pen kedeng asai kedo-an prapjin pen kapatangponji aphan lapen lang kethe apor ahut kesung pen kapajokdunji aphan ta kachingvai padopon. Anparta prekjam department asaikhi jasemet thikadar pen engineer atum kedo-an sorkar pen kedeng asai along an apor apor pen kelang charidun kriji aphan setame CEM Tuliram Ronghang pinkhatpon. Dongkamukam pen Kabon Mili Tissopi, Karbi Anglong Live. Volongkom Aji mate Bokolia lakha hini Udali along alam ke aphuthak apran kedamjoi abangphu ahem asor kedamtang Jakhong niphai ingkoi ra throk arni chiklo jon nerkep a-oso chibupon loksi adai kedovek abangphu aphan kokthat pinangji pusi Bokolia Police Station along akangsai kehangdam. Kedamtang Jakhong niphai ingkoi ra hini arni Volongkom Aji mate Bokolia Police Station angkang number hini Udali along plastic anghoi isi ajoine ajirpo Ranjit Bora aphan Puheswar Saikia nopak pen apran armudetlo. Laso aphi Puheswar Saikia abang kachephere kekat kachepatubom apor ahut ghonta 24 angbong Hojai pen Karbi Anglong District ahoi Kaki Milanpur alongsi Puheswar Saikia aphan Bokolia Police atum nepdam cheklo. Puheswar aphan kenep pen puthot arni lakha hini Udali arong asor asarpimar atum Bokolia Police Station along dampaksi Ranjit aphan kapathi along Puheswar atum hem isi ta kacherapdun do. Lasi ajat pen noi Puheswar ahem asor do-an atum aphan ta lo nangnelo pusi kehang pasopon. তো মই বিচাৰি আহিছোঁ যে শাস্তি পাব লাগে, গোটেই জীৱনৰ কাৰণে সি জেল খাটিব লাগে আৰু ফাঁচি দিয়ে তাক, সেইটো বিচাৰিছোঁ মই। আৰু মোৰ গোটেই ল'ৰাটোৰ কাৰণে আৰু মোৰ জীৱনটোৰ কাৰণে গোটেইটো চাই জীৱন মোৰ কিবা সেয়া গোটেই লিখি দিয়ে তাৰ মোৰ এতিয়া পতি থকাটো মোৰ ল'ৰাটোৰ কাৰণে মোৰ পতিয়ে চিন্তা কৰিলে হয় এইষাৰ কথা। এতিয়া মোৰ এই কেঁচুৱাটোক মই কি কৰি মই চম্ভালিম? ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা কৰিছে। তেহেঁতে চাই আৰু যোনে হত্যা কৰিছে তাৰ মাটি সম্পত্তি সকলো মোৰ ল'ৰাটোৰ নামত লিখি দিয়ে। মই সেইটোৱে বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকক সেইটোৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ, হাত জোৰ কৰি কথা আছে। Halapu apor plengple ako kopai kelangno pen ajok apenan pen kachekak nangdak abangpi setame chiklo jon nerkep a-oso chibupon loksi apenan aphan apran karmutvek Puheswar aphan kokthat pinangji pusi police station along kachiningri padodam. মানুহৰ আগত সিহঁতে এটা কথা যে কয়, খালি এই পিছল খাই পৰিছে বা আৰু পাথৰ লাগি মূৰ ফাটিছে তেনেকে, সেইটো নহয়, পূৰা চাকু সোমোৱা আছে, গোটেই ভৰি আঙুলি থেতেলিয়াই পেলাইছে। সেইটো তেহেঁতৰ ঘৰৰ মানুহে গোটেইখিনি মানে ধৰি বান্ধি সেইটো হত্যা কৰিছে। সেয়া গোটেইখিনি মানে তেহেঁতে শাস্তি দিব লাগে গোটেই ঘৰৰ মানুহখিনিক। আৰু সিহঁতে জড়িত হৈ আছে নেকি এইটো মৃত্যু লৈ পেলাই, এই হত্যাক লৈ পেলাই? জড়িত, গোটেই ঘৰৰ মানুহ জড়িত হৈ আছে। অ, তাৰপিছত তেখেতে গোটেই সকলোৱে জানে, মানে জানি বুজিয়ে কৈছে, ঘৰত মানে ঘৰৰ ভিতৰত মাৰাটো মাৰিছে, পানী ঢালি ঢালি তেজবোৰ জোৱাইছে, তাৰপিছত জোৱাই মানুহক বাহিৰত ওলাইহে চিঞৰিছে। সেইটো ঘৰৰ মানুহ সকলোৱে আছে, এজন বুলিকে নহয়, গোটেই ঘৰৰ মানুহে জড়িত আছে। মাৰি পেলাই সিহঁতৰ ঘৰৰ চোতালত পেলাই থৈছে আৰু দোষীয়ে উচিত শাস্তি পাব লাগে। সিহঁতৰ মাক দেউতাকো ইয়াত জড়িত আছে, সিহঁতেও শাস্তি পাব লাগে। আৰু মোৰ বৌ, মোৰ ভতিজা, মোৰ ঘৰখনত কোনো তেনেকুৱা মতা মানুহ নাই। কমনি কৰাৰ লোক নাই। হয়, গতিকে মোৰ বৌক, মোৰ ভতিজাক সিহঁতে পূৰা গোটেই জীৱন সিহঁতে চাব লাগিব। ৰাইজক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে এই কাম সিহঁতে সহায় কৰে। কি কৰি খাব সিহঁতে এতিয়া? ইমান অকণমান পোৱালিটো লৈ পেলাই ক'ত যাব? গতিকে মই ৰাইজক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাক সহায় কৰে, দোষীয়ে উচিত শাস্তি পাব লাগে। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan isi kapachini alamthe. Kachinghon Karbi Anglong Live kelang arat aphan kapachini alamthe ke lapu henlo. Nelitum technical ahin katora kedokok ajok Jakhong niphai 27 pen Paipai niphai 2 arni an abangke English news klangkledetpo. Bangso aputhak diya chohanglo. Puthot pachini thule thotlo. Kachinghon Karbi Anglong Live kelang arat aphan kapachini alamthe ke lapu henlo. Nelitum technical ahin katora kedokok ajok Jakhong niphai 27 pen Paipai niphai 2 arni an abangke English news klangkledetpo. Bangso aputhak diya chohanglo. Hem adung arai along langbi mate langteng kedo ta isi pen langdamlote mesen. Lapen isi pen langdamlote hingnodak asonsi nangmandetlo. Bonta Amit Singnar ahemtun aphan abangke hem adung along langteng kedo abangke kahingnosi nangmandetlo. Lasonsi Dokmoka Police Station angkang arlo kedamtang Jakhong niphai 26 arni, arni kangsam porphai 3 ra chitim along Samding Bey arong amekar Amit Singnar lapen alangli ahem asor pen hidi sok kacho-e kedam-et aphi ahem asomar Arjun Singnar arta ningkan 8 lapen Manim Singnarpi arta ningkan 6 banghini ta kopai kelangno ajok ahem adunghet adong karnok along juibom juibom amat lang kejang pen apran damjuilo. Ningkan 8 lapen ningkan 7 lason dopo. Alanglitum ahem adung masi isi adong do. Ladak alanglitum sapi sabura saiti kedam ahut laso osomar ta labangso adong alongsi kijui pu putang ho, lang chinglu putang ho, amat anke thekdun long bang vedetlo, amatsi anke penang an apor ahutsi api apu atum agom chelonglo, je daksi, ladaksi lang kechinglu ahut labangso osomar avedetlo pu alam arjulongsi kadokave kiri chonphulo. Non het jongsi alanglitum aphan ri ke ri kiri tarlip pen long longlo. lapen non Tongsekot hospital an ponlo. তুমি সদায় ইয়াতে গৰু বান্ধিব আহা, তেতিয়া তুমি এই ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক দেখিছিলা নেকি? অ, মই আজি দেখা পাইছিলোঁ। 4টা বজাত আগতে কিন্তু সিহঁতে খেলি আছিলে কিন্তু। তাৰপিছত মই 4টা বজাত, 4:30 মানত মই ঘৰত গৰুবিলাক লৈ গ'লোঁ। হয়। তাৰপিছত এতিয়া গৈ ঘৰত শুনিলোঁ যে এনেকুৱা, সেইকাৰণে মই এতিয়া ঘূৰি আহিছোঁ আকৌ চাবলৈ সিহঁতক। সদায় লগ সদায় পোৱা? লগ পাই থাকোঁ। পোৱালিকেইটা ইয়াতে খেলি থাকে। এইখিনি ঘৰৰ সন্মুখতে এই পোৱালিটো আৰু সৰু পোৱালিটো আৰু ডাঙৰ ল'ৰাটো ইয়াতে খেলি থাকে। সদায় মোৰ লগত মাতো দি থাকে সদায় সিহঁতে। Aso aphan chihumrilo, apai sok ilong langdamlo, osomar ke la, kosomita aro somen ke. Manim ke nalo pulo amat, kunal, hem si do bo lam thada pulo tho apai abang ke la, apo aphan he. Ke nanglanglo la kora along banghini ta ape ari asele chibiruilo. Ladak lang along si dopo bon pu dak rilo aro soso aphan abang ke kora along pensi long-ikloklo. Jirklekle. Jirklekle kali aro soso aphan si first lo kelong. Ako aphi pinso so aphan ri phitlo. Pangtherok ari osomar si kepari-iklo, adha ghonta ne do kiri si kelonglo pinso so aphan abang ke. Anta angtur anta iklaplo, chekeng iklaplo ari keng ta. Tongsekot pen Denarong Primary Health Center along an ponlo. Bonta se kelang ahem along an kele ahut abang ke kopai kelangno pen banghini jirklekle ta reng un-edetsi bangso apirthe pen chevoijuilo. Denarong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Kheroni Das arong along habit ingnar ahur ajo nerlo honklungsi kachepachong adim kacheselamdet ajok rong arat atum kedo kethak kesung. Pirthe along monit kechan kedo kethak athai kave, ingnam kepri-et ajok, nonke marat api atum ta kedo kethak athai kave lapen kecho move kejun move rong rup arlo monit anglumsi nangchepachong ronglo. Lason thakthaksi Kheroni Das arong along ta kedamtang Jakhong niphai 24 arni pen jon 50 sose ingnar ahur ajo nerlo honklungsi rong arat atum aphan padosojolo. Hem humni kaphalangnopi pen danglok, cho-e chosom ahormu, nok thengthe lapen sok heihui ta achiri achiri kecho panhokpilo. Rat atum sai jokje ingnar kiplung abidi jutkoksi ingnam raikom saikhi atum aphansi chophalo. Bonta vangpipedet pusi rong arat atum akoi van. Birta kiribom apor ahut anke adunghet kedo Southern Range Forest mate ingnam raikom saikhi atum damdelang. দুখন ঘৰো ভাঙিলে, মানুহৰ বস্তু বাহিনী বহুত বেয়া কৰিলে, কুঁহিয়াৰ বাৰীটো একদম মাটি বালু ওলাই দিছে পুৰা। কি বস্তি? এই খেৰণি দাস বস্তি আমাৰ, দাস বস্তি। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং। অ। আৰু এতিয়া ফৰেষ্টৰ মানুহ বিচাৰি গৈছে ক'বলৈ, এতিয়া গাড়ী নাই বোলে, কি নাই, দুনিয়াৰ বাহানা কৰে, আহিব সন্ধ্যা সময় আহি পেলাই ঘূৰি যাবগৈ। হাতী সন্ধ্যাৰ আগতে কুঁহিয়াৰ বাৰীত সোমাই যায়। এতিয়াতো জাক আছে, আহিলে খেদিব পাৰে সিহঁতে। Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Diphu Lumding Road District Jail arlo along Jakhong niphai 26 arni, arni kangsam porphai 4 malom District Jail along Superintendent Election Officer Jintu Bora arideng pen lo athui kebi ahem Inglongkiri Library kangpu. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni keme.